Mark a tumpi 7. Pupa pawl ih thuzirhmi. Jerusalem ihsin a rami Farisee ṭhenkhat le Daanthiam ṭhenkhat pawl cu Jesuh hnenah an va leng. A dungthluntu hrekkhat pawl cu kut kholh lo ih rawl an ei kha an hmu. Rawl ei hlanah nan kut nan kholh ding timi vekin an kut an kholh lo tinak a si. Ziangahtile Farisee mi siseh, Judah mi dangdang pawl siseh, an zate in an pupa pawl ih thuzirhnak kha an thlun. An daan vekin an kut an kholh ta lo ahcun rawl an ei lo. Cule dawr ih an leimi thil khal a daan vekin an kholh ta lo ahcun an ei duh lo. Cun an pupa pawl ih thuzirhmi khuthai kholh daan, beel kholh daan, darkeng kholh daan le ihkhun kholh daan ti pawl tla an thlun. Curuangah Farisee mi pawl le Daanthiam pawl in Jesuh cu, "Ziangahso na dungthluntu pawl in kan pupa pawl ih in zirhtami daan vekin nung loin kut kholh lo pin thawn rawl an ei?" tiah an sut. Jesuh in, "Profet Isaiah in nanmah ih thuhla a rak sim ti kha a va dik lawmmam so. Nannih miti awter pawl, nan thu cu hitiin a ngan: Pathian in hi minung pawl hin an ṭongkam lawngin in upat, an thinlung cu ka hnen ihsin a hla ngaingai a si. Keimah in biak hi a lak a si, ziangahtile milai ih tuahcopmi daan kha Pathian ih pekmi daan vekin an zirh a si," a ti. Pathian thupek cu nan tan ih milai ih zirhmi sawn cu nan thlun a si, tiah a ti. Cule Jesuh in a peh ih, "Nanmah ih thuzirhmi fekter ih Pathian pekmi daan nungzia cu nan va thiam so, ziangahtile Moses thupekmi sungah, 'Nan nu le nan pa upat uh,' ti le, 'A nu siseh, a pa siseh, a camtu cu that a si ding,' tiah a um. Sikhalsehla nannih cu mi pakhat in a nu le a pa kha nanmah bomnak hrangah ka timi ka thilri hi korban a si, a ti ahcun korban ti cu Pathian ta a tican a si. Cupa cu a nu le a pa bomnak ihsin a luat, tiah nan ti. Cuti ih mi nan zirhmi in Pathian ṭongkam cu a phiah ṭheh a si. Cule cubangtuk ih nan tuahmi dangdang tla tampi a um, tiah a ti. Minung baltertu thil. Cule Jesuh in misenpi kha a ko sal ih an hnenah, "Nan zate in ka thusimmi hi ngai uhla thei uh. Minung hi lenglam ihsin sunglam ah a lutmi thil in a balter lo, a sunglam ihsin a rak suakmi in a balter sawn a si," tiah a ti. Jesuh in misenpi pawl cu a fehsan ih innsung ih a lut tikah a dungthluntu pawl cu cuih a ṭongmi sullam sut dingah an ra. Jesuh in, "Midang pawl hnakin nan fim cuang lo a si hi, nan theih lo ngaingai maw? Lenglam ihsin minung sungah a lutmi in mi a balter thei lo, ziangahtile cuih thil cu a thinlung sungah feh loin a pumpi sungah a feh ih cuticun zumphaw ah a suak sal a si," tiah a ti. Hiti Jesuh in a sim tikah, "Ziangbangtuk rawl hman hi ei thiang a si ṭheh ko," tiah a ti duhnak a si. Cule Jesuh in, "Mi a baltertu ngaingai cu a sunglam ihsin a suakmi an si, ziangahtile ṭhat lonak a tuahtertu ruahnak ṭha lo pawl cu minung sunglam ihsin a suakmi an si: nupa sualnak, rukru, mithat, ṭaangthawh sualnak, duhham, thil siava dangdang tuah, mibum, a mawi lo zetmi thil sual tuah, iksik, misimsiat, puarthau le aa tlakza thil tuahnak. Hi Thil siava pawl hi minung thinlung sung ihsin a suakmi an si ih hi pawl hin mi an balter a si, tiah a ti. Nunau nu ih zumnak. Cule Jesuh cu a feh ih Tair khua kiang a hung thleng. Inn pakhat sungah a lut ih cutawkah a um ti zohman theihter a duh lo. Asinain a thup awk thei cuang lo. Cu ngaingai in a fanu ramhuai ih a kaihmi nunau pakhat in Jesuh a um ti kha a thei ih hmakhatte ah Jesuh kehram ah a bok. Cuih nunau nu cu Jentail nu a si ih Siria ram Foenisia peng ih a suakmi a si. Ramhuai kha a fanu sung ihsin dawisuak dingah a dil. Asinain Jesuh cun, "Rawl cu faate pawl ka pek hmaisa pei, fale pawl ih rawl uico pek cu a dik lo a si," tiah a ti. Cunu cun, "A si ko, Bawipa, sikhalsehla fale pawl ih hlantlakmi rawl ṭilfawl cu cabuai hnuai ih uico pawl in an ei ve ṭheu ko a sisi," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cuti ih i let thei ruangah inn ah va tlung awla na fanu sung ihsin ramhuai cu a suak zo ti na va hmu ding," tiah a ti. Inn ah a tlung ih a fanu cu ihkhun par ih a rak ih kha a va hmu. Ramhuai cu a sung ihsin a rak suak zo ngaingai. Hnaset ṭong thiam lo a damter. Cule Tair peng ihsin Jesuh cu a pok ih Sidon ram palphah in Dekapolis ram laifang a hrul ih Galilee tili a thleng. Mi ṭhenkhat in a hnenah hnaset ṭong thiam lo pa pakhat a rak keng ih a parah Jesuh in a kut suah dingin an dil. Curuangah Jesuh in cupa cu mipi hnen ihsin hmun dang deuh ah a hruai ih a kutzung in a hna pahnih cu a tawhsak, cil a phuih ih a lei a thamsak. Cule vanlam hoi in Jesuh cu a hrum ih cupa hnenah cun, "Ephphatha," tiah a ti. A ti can cu, "Ong awk thlang aw," tinak a si. Hmakhatte ah cupa cu a hna a vang, a lei a nal ih har lo tein a ṭong thei. Cuih thu cu zo hnen hmanah sim lo dingin Jesuh in mipi pawl cu a dawn, asinain tam deuh a dawn hai tikah tam deuhdeuh in an sim. Cule cuih thu a theitu hmuahhmuah in an mang a bang ngaingai ih a tuahmi hmuahhmuah in an va ṭha lawmmam so. Hnasetmi in hna an vang ih ṭong thiam lo tla an ṭong thei, tiah an fak ciamco. Mark a tumpi 7.